Sirmatan ti dakela paglupusan ti Ilocos Norte, babaen ti manarimaan na may paspas deck at transportation hub. Segun kina Atty. Athena 𝗚𝗚 mangidadauli ti Metro Ilocos Norte Council when humingka. Nang rugin ti Phase 2 itinatakamat nga proyekto itinasapa apaset ti agdama abulan ti Hunyo. Impalgak na da itiket lupay, manarimaan pay laeng tubo na bansada ti manamnama nga malpas iti masungad nga lawas. Inlawluwag na ti mausar iti Phase 3 ket tinayon nga pundo nga 700 milyon na pesos nga nakidaw ni Gobernador Matthew Marcos Manotok iti Department of Transportation wenno DOTR. Imo na nang imiti daytoy inanugot ni Gobernador Matthew Marcos Manotok nga dayti sangkabasit nga panakaitantan ti plano para iti nasao a proyekto. Inay na tinapateg ket nang rugin ti panakaipatungpal ti nasao nga proyekto iti tulong ti Department of Transportation wenno DOTR. Manipod iti Kapitolyo Provincial, Irene Ringor, nagipadaamag. Narimat nga rapaap, intay amin maragpat.